pini puthot media korti atum nilitum nangachu phape nangsi tong to the pot nilituma him pen nangituma phan chorolo la pen cardom nang parjeklo cardom pini nanglitum phan nangachu phan kop athei bang labo ilitum cardiang long non kapre kisung kiboya issue do olo labang so is issue bang non longri long pat pen chenglok dak metham hamphang along isi tomon lang no pen chenglok sida men non isi serious issue abang ke isi burning issue abang non nang iklang thum lake Thanbang atuma phan Bainong kepipe aphuthak sinili tu pini nang atuma phan chot phapot August 1 arni 189 ME teachers atum class boycott lab kopia pot lo bulotangte alang litum press meet 25 August arni ni lo laso arni ahut kapachini pona teng alang litum phan 25 month salary ipedat alang litum phan you know it's pretty hard to survive 25 months lasi Ilitum quality education puke chipu bomlo quality education ban nangji karbiang longpu do nangji karbiang longpu sida mehala quality education ki PG abang pu bang phia tu ma phan le kepak reng tai nonson pini borjan pen ha dai thoran school ke thandam nangji atu bolute daily kai ke si duty bang sincerity cheklem damji pulotang telang itu jang thu ke thai pen chenglo bhara hala ke thandam ji agut gari bhara kachipon laha gente salary pipe pin penalang itu mete koson selang tum ke dam thek po ke thanam thek po la sinon isi bangke lalo je Karbiang lo autonomous council atu la ke si negligence lo education sector putha isi negligence lo alang litum lanon 25th month laso salary about ke chuban si tangat na poke chuban si discuss na ko lage cabinet long polet nang ji alam lo non ili tuma bang kala alang litum non bang ki kisung tang lo non tum ke nitum ke survive un elo non ke chicha un elo bu masi non bang kala litum ta mane chicha un elo bu masi asyam tong chibilo on 25 August ar nelang tum press meet along ni tum kadong ko bedal theklong lo nang tum media hoi ben pilo tidin ma theklong lo la ben alam tum kidu ki sung alam ame kriburing pen rad theng no people loi wang nang kok ke lo jang che la pia me thang Bainong ke chelong le pot lo alang lu phan appointment letter pilo la de da pipen 25 months sincerely duty chedam de da hitalang ni tum phan Don puan ta Bainong detected kopi pot lo. La chot kali si aprang la LP school la tumpan ta lo. Tame LP school bang non resolve lo la cabinet along chingwai kontang lo. Son ta taxi la ME school la tuma phan bang ke non nilitum ahin pensioning ri dunji bang ke next cabinet alo bang ke alang tumpan approval pivek tha posini tuma hin pensioning ri dunji Karbiang autonomous council aki hai CM Chuleram Rongkham lapen ini tum kaching hon education in charge Richard Tok biya ka hai phansirame ja monon phi in future days laso a negligence bang vedet nang ko towards education abang ke lapen isi bang ke jongsi 25 months kuitum langdam lo bolote lake ko an ni teachers atum kiduki sungji ahe mari pen chenglok kabe sang ingti pen chenglok menthu ga we pen chenglok dak dolo alang lutum ki sung khona keram kirum peser alang lutum osomar kaching khona joine lahai students na hok dana o a joine selang lutum ko an ne chepadu pen isia hop doloje arne sikini tum longji pu sabe non ban ke 25 months anang pleng tang lo la sinon puan ta alang litum jong si asyang tong radang lo chipi beson te cabinet along la swalam theta lele helang bon alang le tuma siang tong non ki un elo ni tum ta ho pu hang se ran lo non ban ke je ni tum ta un elo now we can survive without salary pu alang le tum ben ta non ban ka siang tong cha paklang lo lang si le tum ta ka chini dun mati alang le tum hang la am pi pe det jo pu la sila so pu thak bang education a hi na bang ke chelang dun pame nang ji jong si quality education nang ji blote Piniar di nang limunit keman
nang linut arleng thigiman nang linut doctor punoi engineer punoi ni linut monidman punoi ta majok noita laki ke chengsi ke dake than bangatu lo than bangatu phansi credit pidang nanji alang li tuma joine si pini ili tum image tok lokana the alang li tuma joine si pini ili tum la signature pen chenglo kapre ason sirang me amung sirang menon ke man long lo alang li tum ready tum aphan abc nang than the son te piniar ni tum lahai the la si alang li tum aphan labang so issue bang ke neglect pondri pasini li tum hin pen sirang me choring ri pondu alang li tum pini kisung thektik lo alang li tum pending duk chapak lang lo je ni li tum aphan ni li tum non kisung lo non ni li tum un elo tu an lo Asias aku quality education wanji belum ada alam tu jum fancy la top priorities binang ko je alam ni tu makan la next cabinet along abang ke approval pilek tha pusi nili tu la WKSA mate Women Carbon Student Association pen choring ri doni ji Mas Council pen hala 2025 mission akimando je quality education karbiang long along wan nang jipu sila Bainong bang kini tumi thek long ke la 189 ME teachers atu aphan Bainong kepipe sinoni tu thek pon long rong la sila ke si negligence lo la sila so aphuthak alang ditum pe la bang so akimang bang je mission 2025 bang ke quality education one clear ko pu la so ke mang bang ke te akati kuk du ko masun si thek long ko ate non gunat sab sida be bang lo gunat sab long ite tum than bang tum phan Bainong pipe pin pen pulo telang litum ko son si o sumara tum phan ke than po